2.000 napattama dui, tapi lele mana ada cerita tuh. Makkinrengi besti. Tabe, tabe, tabe. Jadi, sebelum kita menyesal, tapi tasyukur ya kuang kata pertama. Setiap hari jangan pernah lepas kita untuk bersedekah. Apalagi tabe, di 10 pertama di bulan Zulhijjah, onnang pemula. Iya. Mappuasa kiga? Alhamdulillah. Iya. Bagi yang berpuasa. Apa kata Rasulullah sallallahu alaihi wasallam? "Ma min ayyamin ahabbu ilallah ayyu'abbadah lahu fiha min asyri Zilhijjah." Tabe, tidak ada hari-hari yang sangat dicintai oleh Allah kecuali tabe di 10 hari pertama di bulan Zulhijjah. Tabe, beribadahlah, kata Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, karena ibadah yang kita lakukan di 10 hari pertama bulan Zulhijjah itu lebih mulia, lebih afdal ketimbang dengan berjihad di jalan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Tabe, yang berpuasa, iyatu appalanna puasata, Bunda, itu lebih bagus di sisi Allah daripada berjihad di jalan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Assempajangi, iyatu appalanna sempajatta lebih bagus daripada berjihad di jalan Allah. Makanya tabe, di 10 pertama bulan Zulhijjah, Bunda, tabe, tapappisauni jolo garra-garra lakkaitta. Ayo. Ayo. Ai, garra-garra lakkaitta. Berbuat baik ki dulu sama suamita, Bunda. Di 10 hari ini, tabe, tajaga-jagaiwi. Nasaba magi, appanna-panna tagarra-garra lakkaitta, tabe, napalepi-lepi toi dosata Puang Allah Ta'ala. Jadi tatahan-tahan ni jolo, ya ko weddingi alliki masker. Tatahan-tahan ni jolo, Bunda, tabe. Iya. Iya. Apa mula makkokkoe, tabani onnang. Iya. Di? Ayo, Bu. Ayo, Bu. Aja tagarra-garrai kasi lakkaitta aja. De nawedding maloppo saddanna makkunraie, okko saddanna lakkainna. Di? Ayo. Ustaz, mappakere-kereng, Ustaz, namu mappakere-kereng. Tapi seorang istri tidak boleh memperlihatkan muka yang cemberut di depan suaminya. Apapun yang dilakukan suaminya, sepahit apapun, tabe, sesakit apapun hatimu, wahai para istri, tidak boleh memperlihatkan wajah cemberut di depan suami. Karena kenapa? Suamita itu, Bunda, surgata. Allah tidak akan ridha sebelum suamita ridha, Bunda Besti. Tabe. Iya ko mate ki na de, na makkeda, "Ya Allah, saya sudah ikhlas, saya sudah ridha, Engkau ambil, ya Allah." Tabe, Allah tidak akan ridha sebelum suaminya mengatakan, "Saya ridha, ya Allah, Engkau ambil." Aku makkere-kereng. Namu mappakere-kereng. Iya tona tu makkunrai, tabe, tabe. Malomo tu tama suruga makkunrai daripada idi urane. Wuh, mawatang idi urane. Makkunrai cukup melaksanakan sholat. Namu de tu massempajang sunnah, asal massempajang lima waktu ki. Yang kedua, cukup melaksanakan puasa di bulan Ramadan. Namu de tu mappuasa sunnah. Yang ketiga, taat kepada. Oh, iyanatu mawatang, Ustaz. Malomo tama suruga makkunrai. Iya. Bahkan tabe, makkedai Nabitta, engka lima aga-aga nappai tangnga, nappai rita runtu nyappalang. Salah satunya adalah diberikan kelebihan makkunrai. Aga, Ustaz? Nappai tatangnga tappana lakkaitta, Bunda Besti, runtuni appalang. Masya Allah. Ayo. Ayo, Bu. Nappai tatangnga. Nappai tatangnga tappana lakkaitta, Ibu, runtu naki appalang. Jadi tabe iya ko lisuki matu, taddui. Weh, sayang. Mengapa ko? Tuda-tuda ki jolo. Iya ko engkani tuda-tuda kabuakenni pala tangnga-tangnga ni tappana. Aja na nangka padina, kenroi di. Kenroi yalli gabae. Wah. Pabbiasa toje to engka makkunrai, iya pa natangngai tappana lakkainna ko engka galli gabana. Itu ga ko kabera koro. Pada-padanna mani ko. Tabe, tabe. Namu taeng duina. Tatangngai tappana nasaba magi, tatangngai tappana lakkaitta, Bunda Besti. Tabe, pahala. Luar biasa yang diberikan Allah. Ustaz, iya ko de' gaga lakkai, Ustaz? Oh, de' gaga lakkai na bali bola lo tangnga, Ustaz? Bah. Tabe, tabe, tabe. Iya to miangkai lakkai. Nah, de'. Nasaba iya ko lakkainna bali bola lo tatangnga, Bunda Besti, tania appala taruntu. Abala. Iya. Silessureng malebbiku, nennia tomatoa malebbiku engkae hadir. Jadi tabe he, jaga 10 pertama, hari pertama di bulan Zulhijjah. Karena setelah dikumpulkan 360 hari, 10 hari yang terbaik di sisi Allah iyana. 10 hari pertama di bulan Zulhijjah. Beribadahlah, karena ibadahmu yang engkau lakukan di 10 hari pertama di bulan Zulhijjah itu mengalahkan daripada jihad fi sabilillah. Insya Allah. Berbuat baik kepada suami, alhamdulillah. Panggil-panggil sayang suami. Ibu. Ibu. Tasayang-sayang. Iyami tu namasiga, tabe masiga tu matoa uranewe ne makkunrai. Magi tuli tagerrai. Na itu na je makkunrai ko takkala mannenna ina, bu, dia paja. Bu. Makkeda lakkainna, mateni lampu e, tuo mopi radio e, mannenna mopi ya. Tabe, tabe, tapappisauni jolo, Bunda, di. Pappisauni. Iya. Tabe, iya tu appalanna makkunrai urampeakki jolo iye. Iya tu appalanna makkunraie, tania okko sempajanna. Tabe. Appalang loppona makkunraie, tania okko sempajanna. Pahala terbesarnya perempuan tidak terletak pada salatnya. Tania to okko puasana, tania. Appalang loppona makkunrai, tania to okko sidekkana, tania to okko haji umrana, tania to okko sakkana. Tapi appalang loppona makkunrai tabe ada pada sama suami. Engka maneng okko bapak-bapak e, Bunda, tabe. Makanya tabe millau tulung, Bunda, aja tasalaiwi bori'na bapak e. Maksudna aja to mabela pole okko tu. Kenapa? Pahala terbesarnya perempuan ada sama laki-laki. Ah, mapa nang Ustaz pole kenroi, tapi tangkalinga, Bunda. Barang siapa seorang istri, seorang perempuan yang menyiapkan makanan suaminya, tatongko-tongkokangi lakkaita, Bunda. Ayo. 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 Barang siapa seorang istri tabe, natongko-tongkokangi anre lakkainna. Engka lakkaita pole kantoroe, engka lakkaita pole okko galungnge, engka pole okko daroe, nanre iye tu. Anre tapassediangngi, itu pahalanya lebih bagus daripada melaksanakan haji dan apa? Apa? Pole manenni ga umrah? Pole ni umrah, Bunda? Bu? Pole manenni umrah? Lo laloki umrah? Ustaz, iya tu lo umrah, Ustaz. Doi pa. Salah gitu. Iya tu tau loe Makkah, Bunda, tau loe umrah, tau loe haji, tania to mega duina, tau yobbi e ko Puang Allah Taala. Iya. Engke, bali bolaku e. Mega duina, tellu tingka bolana, makai goto na, de' nalo Makkah lattu makkokkoe maga, Ustaz. Cina. Cina to je itu, Ustaz, e. Tania to mega duina lo Makkah, Bunda, tania. Tau yobbi e ko Puang Allah Taala, itulah sehingga tabe talbiyah yang selalu kita ucapkan dan dianjurkan diucapkan ketika kita sampai di Makkah. Labbaik Allahumma labbaik. Labbaik la syarika laka labbaik. Ya Allah, saya sudah datang memenuhi panggilanmu, ya Allah. Eh, Puang, engkana. Nasaba tobbika, engkana, engkana, engkana. Ini. Kenapa? Hanya orang yang dipanggil oleh Allah. Engka to tau yase ni Makkah, tapi de' yobbi ko Puang Allah Taala, palisu si. Engka tu? Engka to tau enre kaga? Tiga kapa di? To penrang mi tangka siddi. Iya. 34 orang yang dikembalikan. Iya ne tau de' yobbi ko Puang Allah Taala iya. Capa-capa to tuli melo yobbi aji. Na iya tona jitu makkunrai napassa biasa lakkainna menre lo haji nasaba wae. Oh, Pak, melo ka lo Makkah, melo ka lo haji. Mangapai? Ai, tuli mabbissa pannelemmi ji. Salah ni niatna anggotae. Iya, pangka toji tu tau. Nasengai de je ku melo lo umrah ya, Ustaz. Lo mahajji. Nasaba iya ko umrah degaga tambahanna asangnge. Oh, lino na nalellung. Iya apa nasa ko Makkah, ko loki Makkah, raja anu, Haji Lompo. Oh, de na to mabissa penne. Iya ko engka tau mappacci. Ngaji. Iya segi, iya segi mangaji. Iya, iya, iya segi. Tapi ko depa to pole Makkah. Anu. Orosi. Karo bissa penne jolo nae. Tapi iya ko haji ki degaga mobbi ki mabbissa penne. Tapi tabe, ternyata salah niatna. Di. Ayo. Ayo. Millau doang yang ko Puang Allah Ta'ala sarekkoammengngi sebelum kita meninggal dunia, weddingngi palejja ajewe di dua tanah haramnya Allah, Madinah makkotoparo Makkatul Mukarramah. Millau doang yang ko Puang Allah Ta'ala. Bagaimana caranya? Napaguru kita panritata, ya Allah, tapabbarakkai kasi iye jama-jamangku Puangnge. Aja kasi muale taro-taromu Puang sebelum mulejja tanah harammu Madinah makkotoparo Makkatul Mukarramah. Meloki lo kantoroe, tudang-tudangi jolo cinampa. Bismillahirrahmanirrahim. Allahumma salli. Puang, tapabbarakkai kasi jama-jamangku Puang. Aja muale kasi nyawaku Puang sebelum mulejja tanah harammu Madinah makkotoparo Makkatul Mukarramah. Amin. Meloki lo pasae mabbalu-balu, berdoa minta khusus kepada Allah. Puang, aja muale kasi nyawaku Puang. Tapabbarakkai kasi jama-jamangku sebelum mulejja tanah harammu Madinah makkotoparo Makkatul Mukarramah. Insya Allah sebelum kita meninggal dunia, Bunda, nobbiki Puang Allah Ta'ala lo Makkah. Ya ko meloki masiga lo Makkah tabe, sebelum tidur amalkan ki surah Ar-Rahman, lanjutkan surah Al-Waqiah. 1 bulan insya Allah nobbini Puang Allah Ta'ala lo Makkah. Surah Ar-Rahman sibawa Al-Waqiah. 1 bulan kita baca, Bunda, depa nobbiki Puang Allah Ta'ala, tambaiwi surat tanah. Artinya apa? Barang siapa yang membaca surah Ar-Rahman, surah Al-Waqiah, insya Allah diluaskan rezekinya oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Nobbiki Puang Allah Ta'ala lo Makkah. Di. Amin, amin. Jadi barang siapa yang menyiapkan, seorang istri yang menyiapkan makanan suaminya, natongko-tongkokang ese'na mejangnge, nanre lakkaita, itu pahalanya lebih bagus daripada melaksanakan haji dan umrah. Jadi tabe, iya ko depa taulle lo Makkah mangumrah, mahajji, tapassadia bawang nianre lakkaita, Bunda. Ih, appalanna tona. Tabe, tabe, tabe. Tapi iya tona je makkunrai makkukue engka kasi lakkainna pole kantoro, engka pole ko galungnge. Sayang, mboki. India. Mboki. Loppe, ah. Terus saya masa loppe. Weh, malupu kaje. Wih, makkeda benena. Weh, sayang, onnangnge mopa ele tu nanrewe pura kunasuaki. Sadiani tu. Itu pakkanreangnge sibawa kajue ilaleng itu lamarie. Iya ko pura ko manre bisa pennemo. Oh. Nangka toji makkunrai makkoro de to ga ko kabere. Tabe melo tulung apa, iya ko engka makkunrai makko, tabe melo tulung apa, tabe aja tasalai. Melo tulung apa, oh iya aja tasalai, Pak, aja tasalai. Iya kepala sas, tatambai. Ya. Ko engka makkunrai makko ko kabere. Apa tu ngaladai? Tatambai, Pak. Kopi dua, kopi dua. Yang kedua, barang siapa seorang istri yang menyiapkan air minum suaminya. Wai rinung. Wai, Bu. Wai rinung. Wai iso. Iya ko taeng kopi, teng. Iya ko taeng teng, susu. Susu. Mangai, Pak Ji? Saya ngakkaraka. Apa nang aja lo ke Pak Haji? Nakkai pale jarin kami lo isingi. Masih hilang, ah. Wah, sing nasuro kappaja. Masya Allah. Tabe, tabe. Barang siapa seorang istri yang menyiapkan air minum suaminya, degaga kopi teng, degaga teh susu, engkai lakkaita pole kantoroe, engkai pole ko galungnge, engkai pole ko darae, nainung itu wae tapassadiangngi. Tagi, Pak, tagi. Iya. Iya, tabe. Iya. Makanja to, Pak, anu, mega iklan. Tapi nainungi lakkaitta itu, Bunda, itu pahalanya lebih bagus daripada melaksanakan puasa sunnah 1 tahun lamanya. Apa ini? 1 tahun lamanya. Nainung itu tappasadiangnge, Bunda. Tabe, itu lebih bagus daripada melaksanakan puasa sunnah 1 tahun lamanya. Wai sikaja. Nah, iya tona je makkunrai makkukue mawateng je runtu iro. Itu dia passadia moki kan. Iya, biasa. Oh, biasa. Biasa berarti. Panas, biasa moki tongko-tongko kan. Ya? De nengka. Kenre bunara e. Hei, sadia naki matu. Olor namu de napassadiai makkada, wah, selalu sas. Oh, manrasa ni matu. Hei, pokokna. Naseng Ustaz, tania ya sikata ku passadiangngi lakkaiku, Ustaz, aga pale sigalong. Bo. Iya ko manre lakkaina na tasidu-sidu, lo ko minung ko te. Masya Allah. Deh, Ibu. Ibu. Yang ketiga, barang siapa seorang istri, seorang perempuan, tabe, yang mencuci pakaian suaminya. Masya Allah. Apa? Sama, sama. Hah? Barang siapa seorang istri yang mencuci pakaian suaminya, satu helai pakaian itu, Allah janji 7.000 pahala, Bunda. Dia apa je makkunrai makkokkoewe? De, na de na masessa. Atau paling laundry meni nabawang. Wajar ketika laundry itu dimuliakan oleh Allah, diangkat derajatnya itu laundry. Mega tu dalle na pallonrie. Nasaba bagai bajunna lakkaitta nasessaka. Iya, diangkat derajatnya itu pallonri. Majarang-jarang itu pallonri yang kemengkerro tu. Aja kada iya, iya. Wah, engka na makkutana ibu-ibu, Pak Kiai, puraki jero melli mesin cuci. Mubassir Pak Kiai, ko de' naipakei. Makkeda Pak Kiai, tabena cukup rainna lonna bajunna lakkai mukuce-kuce, nappa mupattama ko mesin cuci. Iya ko solar lalenna, cakana tona. Sama saja itu mencuci pakaian suami, Bunda. Deh. Ayo. Ayo. Mencuci pakaian suami. Barang siapa seorang istri yang meminta duluan kepada suaminya. Iya. Ayo. Tangkalingi. Barang siapa seorang istri yang meminta duluan kepada suaminya, Allah haramkan dirinya masuk ke dalam nerakanya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Apa? Hei. Hei. Ya, sama ya. Apa tu isanga, Ustaz? Nigi-nigi makkunrai yolo makkabbi okko lakkainna. Eh, sayang. Tabe, tabe. Allah haramkan istri yang semacam ini disentuh oleh panas api nerakanya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Aja to kada aming makkabbiki matu. Tabe, tabe. Ustaz, masiriki Ustaz. Ustaz, matoani Ustaz. Aja to makkita matoa, Bunda, makkita appalang. Naseng, Ustaz, loda-loda ni jero isinna, Ustaz. Siddi mani jero yolo loda-loda. Aga ni koto. Aja to. Oi, Bu. Oi, Bu. Aja to makkita matoa. Ya, ya, ya. Makkita appalangi. Ustaz, masiriki, Ustaz. Aja to masiri. Nalakkaitta matoji tu. Coba nalakkainna bali bola. Weddikki masiri. Ai, cocok ni Ustaz namuji lakkaitta, Ustaz. Masiriki, Ustaz. Ah, tabe besti. Oh, Bunda. Oh, Bunda. Walekki password nai. Iya ko lisuki bolata matu nangka mopi bapak itu tudang-tudang. Iya, iya, iya. Udangi makkue. Sayang. Iya, iya. Mengapa ko? Iya, iya. Tapudangi mesti makkeda, "Sayang, umrah dulu, eh." Iya, iya, iya. Tappa kada bapak, "Melo ko umrah?" Tappa pahangi, Bun. Ternyata, Bu, ternyata pahalanya juga tabe. Meminta duluan kepada suami itu lebih bagus daripada melaksanakan haji dan umrah. Mega je appalanna makkunrai itu. Beda tu idi urane. Iya. Iya, apa tu idi urane massempajangi, tapi dena massempajang baineta. Ipalo-paloi, Pak. Palo-paloi. Massempajakki, massempajangi baineta, tapi dena massempajang anae, ibalenderki, Pak. Iya, apa makkunrai massempajangi, Bunda, dena massempajang lakketa. No soalan. Tidak ada masalah. Tidak dipertanyakan. Degaga pakkutanata, namun dena massempajang bapak e. Massempajang ki, Bunda, dena massempajang lakketa, dena massempajang anata, dena mereka. Yang bertanggung jawab adalah suami. Iya, apa idi uranewe, Pak. Massempajang mu pusu lenro tappa massempajang. Tapi dena massempajang baineta, tidak menutup aurat istrita, kita yang akan bertanggung jawab nanti di hadapan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Massempajang, massempajang baineta, tapi dena massempajang anata. Ibalenderki. Apa? Agro? Tabe, tabe, Bapak Ibu sidang jamaah yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Jadi tabe, Pak. Tabe, Pak. Bersedekah, lisu sikilo sedekah. Bu. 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 Tabe, iya tu duita 50 juta yo ko bangnge, Bunda, tania tu idi punnaiwi. Tania tu idi punnai. Iya tu tapunnai, iya tu tapattamae okko celengang. Iya tu tapunnai. 2000, 5000, itu tapunnai. Iya. Itu duita 50 juta ya, Bunda, okko bangnge tu. Iya ko mate ki baja sangadie. Bene marunna Pak Nasi itu puta-puta. Kenre benar. Bene marunna bapak. Jadi tabe, iya ko lisuki matu ilai buku tabungangnge ko bapak. Sayang, mengapa ni? Ala tu buku tabungang itu. Mengapa ko jitu? Malasa ko jeka, apa pole mangkalinga tasi adeku malasa. Ah, ala tu mai buku tabungang itu, ala tu mai tu buku ATM itu, alangan nomor pinna. Maga ko jitu, ai de. Mate ga maka baja sangadena bene barumu pacapu-capu itu de. Melo ka sumbangang yako masigi. Melo ka sumbangang yako panti asuhang. Melo ka sumbangang yako rumah-rumah tahfiz. Alhamdulillah. Iya. Ini suki matu unda hilai buku tabungang. Malaika engka bulan nyuke. Nah, Oh, iya. Aja, aja. Masya Allah. Ayo, Bu. Ayo, Bu. Sebelum menyesal di alam barzah, maka tabe bersedekahlah. Apalagi tabe. Aseramani essona je tu kapang to Idul Adha. Idul Adha. Pura manenni cata asatta karoba? Bagian. Abu? Oh, jangan, jangan karoba. Akkaroba ki. Karoba ki. Inna a'tainakal kautsar, fasalli li rabbika wan. Apa kata Allah? He, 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 he. Jamaahnya Darussalam kabere, eganna natu dalle walekku. Sesungguhnya sudah banyak rezeki yang saya berikan kepadamu, kata Allah. Maka syukurilah rezeki yang saya berikan itu dengan dua cara. Bagaimana caranya? Fasalli li rabbik, salatlah. Dan yang kedua adalah wanhar, dan berkurbanlah. Makanya ada yang bertanya, hukumnya kurban itu apa, Ustaz? Maka ada Imam Hanifah, wajib hukumnya. Imam Abu Hanifah, bagi orang yang mampu. Jadi, iya ko tau mampu na kita de, engka mo duita okko bangnge na nento mangkaroma. Tabe, tabe, iya ne. Dibenci oleh Allah. Wala taqrabanna musallana, kata Rasulullah. Weh, aja mudeppeki masigiku. Apa? Abu. Pas. Na 2 mi je juta pe. Siaga? 2 juta 200. 2 juta. 2 juta 200. Karobaki. Tapi wajib ni ku engka mo duita okko bangnge, Bunda. Na de tu makkaroba. Kita yang dibenci oleh Allah. Tau sekke kita. Ustaz, pekko gatosi Ustaz, iya ko to mate ku melo akkarobangang, makkutana gamaki. De. Wedding garo to mate akkarobangang, Ustaz? Wedding. Engka apa jawabanna? Jawaban yang pertama, kata Imam Abu Hanifah, boleh, tapi dagingnya jangan dimakan, kata Abu Hanifah. Dagingna aja muanre. Kata Imam Malik, makruh. Artinya, ya ko de umpigau runtu kappalang, ya ko umpigau de to riga. Kata Imam Syafi'i, de nawedding kalau dia tidak punya pesan, degaga wasiatna. Tapi kata Imam Hambali, kata Imam Hambali, ini yang sangat luar biasa dan ini yang banyak diikuti oleh kita semua ini. Apa itu? Makkedai Imam Hambali, dagingnya boleh dimakan, namuto degaga pasenna dan pahalanya sampai kepada orang yang meninggal. Makanya tabe, takkarobangang moi to mateta. Ustaz, boleh gak ditulis namanya? Boleh. Almarhumah Maha Rita. Boleh. Ya rega Ustaz, aja na Ustaz, cukup nama saya, tapi saya niatkan pahalanya untuk orang yang meninggal. Kanja to. Nasaba engka gama kelompok nasa, de ku melo ya tama koro kelompok tellu, engka tau mate makkaroba. Kau ya ko tau de napahangi, nasa, ih, ai ala mani ko tu pimang. Hai, siapa ya? Na to mate citu makkarobai. Jadi ditulis namanya boleh, tidak ditulis juga namanya boleh. Intinya, kirimkan pahalanya untuk kedua orang tua, kirimkan pahalanya untuk orang yang sudah meninggal dari keluarga kita, insya Allah. Di, akkarobaki, Bu, akkarobaki, akkarobaki, akkarobaki. Ustaz, di mana yang dimaksud orang yang mampu, Ustaz? Makkedai, tabe, to panritata yang dimaksud dengan orang yang mampu, tabe, orang yang masih bisa makan di hari Idul Adha dan masih bisa makan di hari tasyrik. Jadi patangasso ye, engka mopa wedding tanre, tau mampu na itu. Tabe, tabe, tabe. Na ini idi okko we wai. Mawari mi je burasa e. Iye, berarti tau mampu maneng itu. Na iya ku engka na wedding tas kata karobangang, engka na ilaleng ko bangnge di macakketa, na de to makkaroba, tabe, tabe, tabe. Akkarobaki. Depa nalettu darana iya tu olokolo takkarobae, insya Allah pura yaddampengini dosata okko Puang Allah Ta'ala. Alhamdulillah. Itu, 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 itu keistimewaanna. Depa nalettu darana iya tu olokoloe, igere'e, depa nalettu okko tanae, pura yaddampengini dosata okko Puang Allah Ta'ala. Aga pi kira-kira de tu makkaroba. Wa kulla sya'ratin hasanah, setiap bulu-bulunya hewan yang kita kurbankan itu satu kebaikan di hadapan Allah. Kemudian kuku-kukunya, tanduknya, kulitnya akan menghadap kepada Allah. "Ya Allah, saya ini saksinya, ya Allah. Itulah hambamu yang mengorbankan saya waktu di dunia. Masukkan ke dalam surgamu, ya Allah." Alhamdulillah. Jadi tabe akkarobaki ya. Nih. Silessureng malebbiku nennia tomatoa malebbiku engkae hadir. Jadi doa dan sedekah iya natajeng tomateta. Nih. Makkoniro kapang wala siparengngerang Bapak Ibu, aja naku makkutana makkeda itambai piga tau de. Yang jelas melo nappaja. Iya, pas ni sijang. Di. Iya. Iya, dau mo. Di. Iya. Intinya tabe, Pak e, mudah-mudahan sininna pakkasiwiang ipigau'e, insyaallah inilah yang mengantarkan kita mati dalam keadaan husnul. Mudah-mudahan padaki mantang kemenakna sinjai, Bu e. Masya Allah, hari Jumat alena pimping sempajang Juma'e, purai makkatobba di sujud terakhirnya, Masya Allah, dipanggil oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Makkedai jamaah, "Weh, mapa je nade na menre-menre imangngero?" Mate. Meninggal dalam keadaan bersujud di hadapan Allah Subhanahu wa Ta'ala di Masjid HMA Sikandi Pettarani Makassar. Weh, satu minggu kemudian, kalolo si mate sujud di tempat yang sama, tapi gara-gara male de celengang, imassai. Imassai. Ada dua kematian yang Allah perlihatkan kepada kita. Satu meninggal dalam keadaan husnul khatimah, yang satunya meninggal dalam keadaan syu'ul, male de celengang. Mudah-mudahan kita semua terhindar dari kematian syu'ul khatimah. Amin ya Allah, amin ya Rahman, amin ya Rabbal. Amin ya rabbal alamin. Terakhir yang saya ingin sampaikan, tabe. Iyaro wettu konna mappangujung lo mai. Tabe. Kebetulan engka konter sideppe bolai makkutana makkeda, "Ustaz, maele-ele segitu seddi melo mappanguju lo maccarama." Makkeda, "Iya, nak, mabela-bela ko ka Enrekang ka Bere." Wah, to mattaja-taja situ kapa baje. Kada kau, isse kadang kaga baje, iya meko malaling mega baje. De kussengi ko ka Bere i, pa nappa kullona. Na iya ko kuperhatikan i de gaga wita baje. Iya. Nala deceng bossara e, bossara bening. Cedde na tuli penasarang. Kada baje gajero, baje gajero, baje gajero. Alhamdulillah. Di, artinya apa tabe? Iya pale iya ko engka baje, alhamdulillah. Iya, iya, iya. Iya. Iya mi pale iya ko de gaga tabe, de na marigami lo tulung atau usahakan lalo. Baik, baik. Baik, Bapak Ibu sidang jamaah yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Insyaallah, mudah-mudahan tudang-tudatta iwenni, Pak Ibu, mancaji tudang-tudang napabarakka Puang Allah Ta'ala. Insyaallah, mudah-mudahan kita semua diberikan kesehatan oleh Allah, diberikan kesempatan oleh Allah, dan insyaallah di akhir hayat kita ketika qul yatawaffakum malakul maut, engka di malakal maut melo cabu nyawata, kita mampu mengucapkan kalimat la ilaha illallah. Amin ya Allah, amin ya Rahman. Marilah kita berdoa kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. إلى حضرة النبي المصطفى صلى الله عليه وسلم، خصوصا إلى روح المرحومة Maharita. الفاتحة. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الرحمن الرحيم. مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم. صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. الحمد لله رب العالمين. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد. اللهم اغفر لها، اللهم اغفر لها، اللهم اغفر لها وارحمها وعافها واعف عنها يا الله. Puang, taddampengeng kasi sininna dosa-dosana almarhumah, ya Allah. Taddampengeng kasi dosana yang dia sengaja maupun yang dia tidak sengaja, ya Allah. Taddampengeng dosana almarhumah Maharita, biccue makkotoparo marajae, Puang. Puang, ega tu kasi pakkasiwianna almarhumah, ya Allah. De tu kasi nalellengi massempajangnge, Puang. Tapalicu-licui kasi appalanna, ya Allah. Tatarimai kasi sininna pakkasiwianna almarhumah, ya Allah. Tapancaji kasi parraga-ragang. Tapattamai okko ri suruga pammaseta, ya Allah. Tapaloangiwi kasi kuburu'na, Puang. Tapabelaiwi kasi pole okko passessana kuburu'ta, Puang. Tapancajiwi kasi kuburu'na raudatum min riyadil jannah, ya Allah. Allahumma ya Allah, ya Tuhan kami, engka tu siare wija-wija nasalai almarhumah Maharita, ya Allah. Mega tu wija-wijanna appona nasalai almarhumah, ya Allah. Tapancajiwi wija-wijanna wija-wija yang saleh dan salehah, ya Allah. Wija-wija tuli millau doangengngi duai pajajianna, ya Allah. اللهم ربنا اغفر لنا ولوالدينا يا الله، وارحمهما كما ربيانا صغارا. اللهم ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. وصلى الله على سيدنا محمد والحمد لله رب العالمين. الفاتحة. Bismillah. Iya, kenapa? آخر دعوانا الحمد لله رب العالمين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Allah. Allah. Alhamdulillah, telah kita dengarkan Allah. Tazkiyah dari Ustaz. Banyak ilmu yang kita dapatkan, mudah-mudahan berkah dan bermanfaat dalam kehidupan kita sehari-hari. Kami doakan Ustaz sehat selalu sampai Iya, alhamdulillah, Pak. pulang dengan selamat. Oh, semua dong. Oh. Baik, Bapak Ibu sekalian, sebelum kita menutup acara, ada mengaji penutup dari Muhammad Fadel Usman. Pada Ananda kami persilakan.